Bu, gue bocah kok ya, ngisi-ngisin kena, wis gede, urus sunat, terkepri, wis uripe kayak dia, Bu. Di surat paksa be atuh. Ah, Bu, jenengannya bocah kayak bocah awan banget, Bu. Ya, yuk, dipaksa yuk. Ya iyalah, paling kotak paksa bae ning aku lah, ya. Ya, yuk. Gak kena motor bae pula. Oh, lah, ngisi-ngisin kena. Ya. Lu bocah, jangan kayak mau kentir banget kok ya. Priwe bapaknya kayak kentir. Sembarangan. Wis ana cepetan. Ayo. Iya, Ma. Sakit yuk, isim. Ngomong, Ma. Ngomong, Ma. Ya, yuk ya. Ngomong lah. Ngomong. Priwe sih. Ngomong Lara. Ayo sopit. Ayo. Pedang kowe isin. Wis ana ketemu. Ayo. Aduh, bapaknya gue tega bener ya, aduh. Jangan. Tega teman dia. Aduh, gue bocah. Kayak isin-isin ngena wis tua kok. Ora gelem disiprit gimana? Kayak bapak nemok. Ki, umai dukun sepit ki. Mau Lala, aduh mau disepiti. Aduh mau Lala, aduh. Mau. Bisik. Aduh. Ya, Mak. Ayo, gedor ke buku nih. Aduh, bapaknya mah tega kayak gitu, aduh. Assalamualaikum. Bismillah, apa ya? Ayo, Mak, cepat pakai lah. Bocah wis. Ya memang kalau sabar. Aduh. Masih ya? Kenapa? Wih bocah kayak wis gede. Mau disepiti, mau. Aduh, mamanya aduh. Aku sakit. Ayo. Oh ya? Ya. Besok melepuh. Ayo melepuh. Melepuh. Jangan. Masuk. Enak kok. Astagfirullahaladzim. Wis, Pak. Wis. Alhamdulillah. Enak, Jan? Iya, enak. Ya wis bisa peger ya, esok ya. Wis, Pak. Iya. Wis, ayo. Aduh, ya. Iya, geng. Apa sih, Mak? Iya, jadi dawak ya, ngaceng. Iya. Kayak Rika. Jawa. Oh.